Duppani gaba 50 karung. Natimbanni ko padangkangnge, natarimani ellinna, massumbanni ko masigi'e 300 sebbu nasenni sekke. Itu bukan zakat, itu namanya infak, cenning-cenning atimi, itu namanya sedekah. Setiap hari engka dua malaeka, Pak, napaturu Puang Allah Ta'ala maka subuh. Iyana malaeka e, siddi millau doangengngi tau mabessa, siddi millau doangengngi tau masekke'e. Jadi namo pale tau masekke'e dillau doangeng to ko malaeka e, lemmi paddoangenna. Yang pertama makkedai malaeka e, Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti munfikan khalafa. Ya Allah, tambahkanlah rezekinya ibu ini, walaupun sedekahnya hanya 2.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarat rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala aidan, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulihin nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah Maghrib yang dimuliakan oleh Allah, dari tim Armada Safari Salat Berjamaah Tasbih Kabupaten Sidenreng Rappang. Alhamdulillah, malam ini kita sudah malam kedua. Kita datang hadir bersama-sama di Masjid Darul Islam, Darussalam, di tempat kita ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini untuk melakukan kegiatan ini tentunya dicatat oleh malaikatnya Allah sebagai ibadah kita yang bisa menjadi bekal kita ketika kita kembali ke pangkuan Ilahi Rabbi Azza wa Jalla di yaumil qiyamah nanti. Kemudian, massalawa enrengnge mappassalama masse ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin, uswatun hasanah. Iyaro Nabi Muhammad biasa disebut Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, punggawana sininna nabinna Puang Allah Ta'ala. Apa engka riwayat makkeda eganna nabi napaturu Puang Allah Ta'ala okko lino, kurang lebbi 24.000 nabi, Nabi Muhammad na punggawana. Rasulullah Muhammad adalah komandanna surona Puang Allah Ta'ala. Dan ada juga riwayat mengatakan, makkeda eganna suro napaturu Puang Allah Ta'ala ilalenna wanua lino, kurang lebih 13.000 rasul, Nabi Muhammad na komandanna. Jadi, iyaro Nabi Muhammad punggawana sininna nabie. Naekiya namo nabitta mate to. Pura memangngi podang ko Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, innaka mayyitum wa innahum mayyituna, tsumma innakum yaumal qiyamati 'inda rabbikum tahtasimun." Muhammad, mate ko tu matu. Wa innahum mayyituna, anrengnge sininna umma'mu Muhammad, mate maneng to matu. Termasuk idi. Jadi, tadi siang saya ceramah takziah di Kota Pinrang. Mertuanya kepala Perindag meninggal dunia, saya diundang tadi. Saya sampaikan bahwa kematian itu adalah nasihat paling berharga bagi kita. Kafa bil mauti wa'idha. Cukup ni naseng Nabitta iyatu amatengnge engkai mancaji nasihat. Makkeda baja sangadie engka toro matu nengka nadapi leleakku, nadapi bolaku. Kekaki mellau pasti mateki. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa semua akan merasakan mati. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Iyaro amatengnge yebara siddi pintu, siddi laleng. Wa kullun nasi dakhiluhu, sininna rupa tauwe nuttamai maneng, nola maneng iyaro lalengnge. Jadi, iyaro pale amatengnge sesuatu yang pasti. Kegaki mellau pasti mateki. Banyak ayat, banyak hadis. Salah satunya di dalam surah An-Nisa ayat 78. "Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah." Juga di lain ayat dikatakan, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Jadi kita semua ini adalah calon almarhum almarhumah. Calon mate manengngi. Yako mabbicara calongngi tauwe, iyana calon de gaga de najaji. Jaji maneng. Pa okko Penrang iya labe'e maddatu calon. Iyaro calon anggota DPR 600-na lebbi. Purai mattoddo tauwe iya jajie 40 mi. Iya Sidrap 35. Siddi ketua, dua yang wakil ketua. Nah, ko Penrang, alhamdulillah, salah satu orang Sidrap, kelahiran Sidrap, tau Simpu menjadi wakil ketua DPR. Senin lalu dilantik dari Partai Golongan Karya. Bapak Insinyur, alhamdulillah. Jadi engka mopa 600-na calon ni. Yapa ko makkadaki calon almarhum, almarhumah, de gaga de najaji. Namo de takkampanye. Biar tidak pasang gambar di pinggir jalan baliho, makkada, "Malaikat Israel, nomor siko ka iya, he." Sudah dicatat, Pak. Kapan, di mana, rahasia na Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama dulu supaya menjadi nasihat bagi kita. Aja tallupaiwi, Pak. Apa iya tu Puang Allah Ta'ala napancaji sininna sewa-sewae, engka maneng pasanganna. Engka maneng pasanganna. De tona namarigai penre limae makkokkoe. Wettunna massikampanye mitauka. Aja amma tappalai tikkengngi pole ko rupan waslu. Jadi sininna anu napancaji Puang Allah Ta'ala. Taddua-dua maneng. Wallahu khalaqa zaujaini isnaini. Allah menciptakan manusia, ada laki-laki, ada perempuan. Allah menciptakan waktu, engka esso, engka to wenni. Napancaji Puang Allah Ta'ala, engka madising, engka to malasa. Ada yang kaya, ada yang miskin. Pak, mawatang ko sogi manengngi tauwe. Engka ibu-ibu pura podangnga nasa, "Ustaz, degaro nawedding pasipulung manengngi tau panritae nilodongngi na to sogi maneng." Makkeda gurutta Kali Sidenreng, "Masa di manyameng ko sogi manengngi tauwe?" Macinna-cinnaki manre apang, de nagami mabbalu apang. Magi sogi toni pabbalu apang. Idi paggalungnge maddatu karung to jokko galungnge to sappa pattaksi. Lao gare mite yanu. Makkeda paja na mattaksi, Pak, ya sogi tona. Wai. Niga na melo missang gabae. Makanja, Puang Allah Ta'ala nisseng makkeda makanja ko makihe. Supaya saling membantu antara satu dengan yang lain. Napancaji Puang Allah Ta'ala engka lino, engka ahera. Okko ahera matu engka suruga, engka to ranaka. Dua mi onrong okkoro. Iyana tania suruga yonroi, ranaka na yonroi. Engkami bali bolaku wettukku monro Jayapura we, pada seddi ko naelle-elle ki. Iyaro si bali bolaku Jawa. Tili saya motivasi dakwah, akhirnya ikut selalu berjamaah. Lon masigi rajin. De nametta naseng, "Pak Ustaz, maraji wita bali bolata kaka iye." Kadaka magi naseng mesa sia wita ro naliweng suruga. Aga yaseng? Kadaka iya tu naliwengngi suruga, ranaka nanonri teppa. Nah, jadi mawatang memang tu onrong lino makkokkoe. Pak, megani tau macca. Jadi ipegau mani bawang. Bapak Ibu sekalian, jamaah safari berjamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, iya melo e wala assiparingerrangeng iye, di samping tadi yang pertama, nanti kita masuk lagi. Engka haddese'na Nabitta. Apa okko ka nangnge lalengnge pole Penrang, kadaka aga weddingngi bila. Tappa wingerrangngi haddese'na Nabitta makkada, "Sayati ala ummati zamanun." Suatu saat engka matu nengka siddi wettu napoleiwi ummakku. Magi ummakna Nabitta? Iyaro wettu nasengnge Nabitta poleni makkukkohe. Nasawwa yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Maladde'i napoji lima agaga, samanna nallupaiwi lima. Poleni makkukkoe. Kegaena iyaro? Al-awwal, yang pertama, wa yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Maka ladde nalellung lino, maka ladde napoji lino, samanna irita nallupaiwi ahera. Padahal kegaki mellau, ujung-ujungnya nanti kita ke akhirat. Bahkan Puang Allah Ta'ala napaui lalenna akorangnge, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Atuo tongengnge matu okko ahera, liwe'pi kessinna naiya onrongnge lino. Engka to kumane kada poleni kaji ustaz okkoro, wah, mawatang ero. Pak, biasa ka lo maccarama, Pak, koro daerah Jampue. Ucurita-curita cedde masalah ahera. Weh, engka tau matoa mette dodo monriku nasa pada toji ustaz ko poleni ahera. Makkadaka, wae, mawatang nako iya tu saba melo yanu. Apa iya pa nawedding lettu tauwe ahera, mateki yolo. Nabitta pau ilalenna haddese'e, "Innal qabru awwalu manazilal akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aisara minhu, wa illam yanju minhu fama ba'dahu asaddu minhu." Makkada iya tu kuburu'e naseng Nabitta, paccappurenna lino pammulanna ahera. Jadi perbatasannya koro. Makkedai Nabitta, ko tamani ummakku ilaleng kuburu, nawerengmui asagenangeng, anyameng-nyamengeng, ketenangan, nullemi bali matu sininna pakkutanana Mungkar wa Nakir dengan benar, makkedai Nabitta, ketahuilah perjalananna ummakku lettu ahera, magampang mani nola lalengnge. Salama'no naseng. Tapi sebaliknya naseng Nabitta, "Wa illam yanju minhu fama ba'dahu asaddu minhu." Yako tamani ilaleng kubburu nawerengngi acipireng apettangeng, de mulle baliwi matu sininna pakkutanana Mungkar wa Nakir dengan benar. Makkedai Nabitta, "Ketahuilah, allalengemmu lettu esso ri monri masussa-sussa tu, mawatang-watang tu." Bapak Ibu sekalian, jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah. De'na marigaga sa ilellung lino, de'na marigaga ipoji lino, tapi aja tallupai akhirat. Artinya apa? Ada keseimbangan. Puang Allah Ta'ala pau ilalenna Akorangnge. Dalam surah Al-Qasas ayat 77, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Innallaha la yuhibbul mufsidin." Lellumi naseng lino, persiapkanlah bekal untuk akhirat supaya selamatki. "Wala tansa nasibaka minad dunya," naiyakia aja mallupaiwi tugasmu ko lino. Nasaba lino mopa yonroi. Aggalung matokko, akkareso matokko, lo matokko massapari. Jatosi natuli masigi mimi yonroi matteru, wae, salah tosi, nasaba lino mopa yonroi. Nah, Bapak Ibu sekalian, di hadis lain juga ada, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada." Lellungi linomu samammu tuwo mannennungeng, beramallah untuk akhiratmu seolah-olah mate ko baja ko diccaui. Makkitani matae, Pak, amateangngi makkukkoe. 2 minggu yang lalu, Bapak Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, Bapak Haji Muhammad Tonang, SAG, MA, sebentar lagi akan doktor, dia sudah dalam sementara menjalankan tugas di Jakarta. Meninggal dunia. Sementara mau minum kopi, kasih bawaku pole koro. Ketua Baznas Provinsi Sulawesi Selatan. Dia bilang, "Saya beda ruangan saja." Dia mau minum kopi, menunggu Menteri Agama untuk membuka acara itu. Nasa engka seddi cangkiri buang, sibuanganni okkoro. Nasa pada ko mate memanni baru dibawa ke fasilitas kesehatan, bawa ke dokter. Tulu, Pak, yasengnge kematian. Tidak lama kemudian, karena kemarin ini Desember adalah peringatan HAB, Hari Amal Bakti Kementerian Agama ke-79. Ada lomba olahraga. Salah satu pegawainya Kemenag Bulukumba, sementara bulu tangkis. Ada di Facebook itu, Pak. Langsung jatuh, meninggal dunia. 3 hari kemudian di Pinrang, dalam rangka lomba-lomba, Bapak Doktor Muhammad Ikhwan, dia kepala seksi haji dan umrah, meninggal dunia. Padahal malamnya ada di kantor dia, mengikuti perlombaan catur karena dia koordinator lomba catur. Baru kembali ke rumahnya subuh, meninggal dunia pada malam Jumat subuh. 5 hari setelah itu, salah seorang mantan kepala kantor Departemen Agama, waktu masih zamannya Departemen Agama dulu, Bapak Doktorandes Kiai Haji Abdul Hakim, juga meninggal dunia. Mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pinrang, setelah Pak Kiai Jafar Sanusi. Dia juga mantan Ketua Baznas Pinrang. Itu yang saya gantikan. Sebelumnya ada satu pelaksana tugas, termasuk Pak Haji Mustafa Kanan yang sementara khutbah, pas selesai khutbah, meninggal dunia di masjid. Ini, Pak, masalah kematian, aja takkeda magala mo, Pak, iya. Pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Nah, pertanyaannya sekarang, kira-kira ko mateki genne' moga iyaro amala'e yala bokong, iya melo'e yewa siraga-raga matu? Yang tahu persis pada idi' mi missengngi aleta tu, Pak. Kada ede pa kapang nagenna tapatterruni. Tapatterruni tapegai amala'ta. Tapi iya tu yasengnge amala bukan hanya hablum minallah, tapi hablum minan nas juga, Pak, perlu. Hablum minan nas perlu. Saya baca dalam salah satu sejarah karangan Imamul Ghazali, engka tau riolo naandalkangngi kapang ibadana. Di situ, kalau saya tidak salah, orang itu ahli ibadah, namanya Abu bin Rashid. Dia ahli ibadah. Selama hidupnya, setelah dia dewasa, selalu setiap malam selalu salat tahajud. Tidak pernah absen, dalam riwayat itu selalu bangun tengah malam tahajud. Tidak mengenal apakah waktu dingin. Suatu ketika dia bangun mengambil air wudhu. Di dekat kolam di situ ada bayang-bayang, dia lihat, dia kaget. Ternyata malaikat dikirim oleh Allah. Makkutanai Pak Abu, makkeda, "Siapa Anda?" Dia bilang, "Saya ini adalah malaikat diutus oleh Allah." Alhamdulillah. Nitai engka koro nakkatenni kitta makaloppo, buku yang besar. Nakkada, "Aga pale iyaro tateteng?" Naseng, "Catatan kitab. Saya diutus oleh Allah untuk mencatat semua orang-orang yang taat kepada Allah, beribadah." Kamanani asenna natangkoko? Makkadani iyaro Pak Abu bin Rasid, "Engkani asekku kapang okkoro." Natenemi malaika'e. Makkada, "Wahai malaikatnya Allah, kira-kira engka mogi kasi asekku ko tu?" Na berjuta ini nama ko lalenna bo'e. Nasappani ro malaika'e. Cepat. Lama dicari, tidak ada. Makkada iyaro Pak Abu bin Rasid, "Taliti gare tataromi masennang. Engka tu kapang asekku ko tu, Pak. Selama hidupku sudah besar ini, de nengka welle yang namanya salat tahajud, apalagi yang salat fardu berjamaah. Saya aktif berjamaah terus. Tengah malam orang sementara ngorok tidur, saya pasti bangun untuk salat tahajud, mendekatkan diri kepada Allah. Tolong kembali dicek nama saya." Ternyata malaikatnya Allah satu persatu nama dicek. Naseng, "De je gaga asetta wita." Naseng, "Magaro." Akhirnya saya minta tolong, kira-kira apa gerangan yang menyebabkan magi kasi na de gaga asekku ya? Bateku sedding beribadah, setiap malam saya bangun tahajud. Ternyata nasa akkutanangngi gare ko Puang Allah Ta'ala, apa yang menyebabkan? Akhirnya malaikat ini dengan izin Allah dia bertanya. Makkedai malaikat, "Sitongenna melo na tu moki asetta." Tapi nattengi Puang Allah Ta'ala, makkedai malaikat, "Jangan tulis namanya itu." Naseng aga nassabari nattengi Puang Allah Ta'ala. Makkedai ko, iyaro sempajang tahajud memang luar biasa, salat berjamaah luar biasa. Tapi maga untuk alemu mi bawang, engka bali bolamu te kasi e liwa, aga senna ro sessana, de nengka mubantu-bantui. Engka re tau malasa bali bolamu, de nengka mulo mitai-tai. Iyaro nassabari, jangan hanya mementingkan dirimu. Iyana pura nengka sibaku ko Penrang, Pak. Napodangnga nasa ustaz, akka 10 na lebbi lao mala umrah. Cedde mani tenna upodang makkeda aja mukapujiang. Cedde mani. Mitau masa di ko napodangnga makkeda melo matokku tu lao na dega duimu. Ati kilaleng engka duiku, Pak. Ada. Iya kongka lebih baik kita membantu saudara kita. Hablum minan nas perlu. Aja na idi mi bawang, passempajang pappada nange pabu. Akhirnya dilarang oleh Allah mencatat namanya oleh malaikat gara-gara hanya mementingkan dirinya sendiri. Kalau ibadah cukup, salat tahajud setiap malam. Tapi de nengka naperhatikangngi padanna rupa tau. Nah, makanya saya mengajak, Pak, Ibu, tetap kita salat, tapi saudara-saudara kita, hablum minallah wa hablum minan nas. Maka perlu, Pak, kalau ada. Nah, yang kedua, naseng Nabitta, ummakku maladde napoji, wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisaba. Maladde napoji waramparanna, samanna nallupai makkeda iyatu waramparangnge akan dihisab di hadapan Allah. Akan kita pertanggungjawabkan, naiya waramparangnge dua pakkutanana, dari mana hartamu dan Anda belanjakan ke mana? Nah, makanya kepada ibu-ibu, tolong, kongka waramparatta, aja na idi maneng manrei. Tapassui sekka'na memang kalau memenuhi syarat. Mohon maaf, kebetulan saya di Pinrang diberi amanah oleh pemerintah daerah melalui Bapak Bupati, saya ditunjuk sebagai Ketua Badan Amil Zakat Nasional. Sudah masuk dua periode. Nanti 3 tahun, 2008 Maret saya berakhir. Setelah itu tidak bisa lagi, hanya dua kali. Nah, alhamdulillah. Ternyata mengurus harta orang, ai, makatowatang. Magi, illaui sekke'na tauwe, makatongeng je keddi, makkeda memang Puang Allah Ta'ala, "Wa tuhibbunal mala hubba jamma." Bahwa sesungguhnya manusia maka ladde napoji waramparanna esso ri monri matu. Hati-hatiki, Pak, idi engkae waramparatta. Iya ko genna isi passekkaro tapassui sekke'na. Cedde mini lau Puang Allah Ta'ala. Iya ko paggalu duppani gaba 7 karung. Menurut peraturan Menteri Agama, 653 kilo bersih. Passuni sekke'na, Pak. Nisabnya. Haulnya setiap panen. Wa atu haqqa yauma hasadi, passui sekke'na pada hari panen. Jadi ko siddi taung siaga sekke'na, 50 mi kilo, Pak. 50 kilo, sitengnga karung ini lau Puang Allah Ta'ala. Engka mopa asera karung lebbi. Iyo ko di rupa tau, wi, tappa iyaro massu, nakkeda, wi, sitengnga karung tu. Olo engka yelliang aku, wai, sesekali ki, Pak. Ya, ibu-ibu, idi engka ulawenna. Kawanni nureku botting ko tonrong, weh, caggiri ka mite tamu. Engka potona lettu, wih, ciccinna pada ro, aga ro pada bandang ko toppo, ka, wih. Demi wisseng kada ulawa garo, aga ga. Naiya ko mappunnai ulaweng tauwe 85 gram, maka wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Takali ni siaga ellinna makkokkoe ulawengnge, 2,5%. Iya ko iyaro ulawengnge hanya perhiasan, cukup satu kali. Sitaung, satu kali na purani, karena perhiasan. Itu pendapatna alena anre gurutta Pak Profesor Yusuf Qaradawi. De to je nanu makanja sa. Tapi makkeda de je nagenna sipassakkareng, passidakka tona ha, impak tona ha. Megami tomatoatta maggalung. Tili passu matu iyaro, passidakkami napassu. Duppani gaba 50 karung. Natimbangni ko padangkangnge, natarimani ellinna, massumbangni ko masigi'e 300 sebbu nasenni sekke. Itu bukan zakat. Itu namanya infak, cenning-cenning atimi. Itu namanya sadaqah. Iya ko sekke, igettengngi bacci'e. Baru dikali. Kutanangi supaya mapaccing ero warang-parang, termasuk saya. Apa nakenna ka iya setiap bulan kena zakat. Apa? Ko idi napodangngi tauwe na de na idi massekke, wai, makkeda Pak Profesor Doktor Farid Wajdi, pajai bawanni Korbasnas ko pada massekke iko. Nah, maka setiap bulan kita langsung potong, podang bendahara kada ka potong. Bapak Ibu. Jadi ko de pale nagenna sipassekkara, passidakka tona, ha? Apa Puang Allah Ta'ala makkedai lalenna Akorangnge, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Surah Al-Munafikun ayat 10. Wahai hambaku, iyaro engkae dalle warekko, infakkanlah, wa anfiqu mimma razaqnakum qablal maut, ri wettu de napa mumate. Apa mega tau mate mani nappa massesse kale. Cobanna yengkalinga dararinna tau ku kuburu'e lagong, mega koro maboreng mabbettang langi. Sampai-sampai riwayat engka tau mate nappai mangillo doang. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh Puang, bennengnge weddingngi tapamunduru amateakku Puang. Tapadapirika gangka ramalang. Bahkan makkedai malaeka'e, engka lalo tau mate millauwi makkeda, "Eh Puang, bennengnge weddingnga tapalisu cinampe namo duangngessomi." Makkeda, "Aga melo mulisuang okko lino, meloko lisu manre duriang?" Iyaro lagi tau tuo de nagenna. Meloko lisu manre pangsit bakar. Ai, aja namulisu. Aga pale naseng tau matewe, "Fa assaddaqa wa akum minas solihin." Eh, malaeka, melo ma lisu massidekka. Nappai massesse kale melo lisu berinfak. Makkedai malaeka'e, "Engka mopa ga duimu melo mulisu?" Naseng, "Engka duiku ku tabungakku." Gokko yawana kasoro'e, degaga to mita iyaro. Makkedai malaeka'e, "Purani naruntu appomu, purani nalamana tauwe." Naseng, "We, lao subbu nalatui." Engka mopa ga? Naseng, "Taroni pale galukku ko ri jappasseno, taroni ubalu siteppo, wassumbangeng ko pesantreng." Naseng, "Namo galummu pura toni je nabage tauwe. Dare'mu pura toni nabage. Agapi, pangempammu pura toni nabage. Agapi." Naseng, "He, lakkaimmu lagi musalai pura toni mabbaine, nalatoni tauwe." Bor, naseng, "We, de je pale gaga anukku, nalo manenni tauwe, namo lakkaikku nalatoni tauwe." Artinya apa, Pak? Mari kita, termasuk saya, makkeda tapaddilongeng memenni aleta, Pak. Infak, sedekah, zakat. Setiap hari engka dua malaikat, Pak, napaturu Puang Allah Ta'ala maka subuh. Iyana malaika siddi millau dongengngi tau mabessa, siddi millau dongengngi tau masekke'e. Jadi namo pale tau masekke'e dillau dongeng tokko malaika'e, lemmi paddongenna. Yang pertama makkedai malaika'e, "Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti munfikan khalafa." Ya Allah, tambahkanlah rezekinya ibu ini, walaupun sedekahnya hanya 2.000. Walaupun sedekahnya hanya 5.000, Puang, lakkainna padangkang mammagi-magi dangkangenna nasaro malaikat. Naiya ko malaikat berdoa, pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro siddie malaika e liattosi paddoangenna, nillau dongengngi tau masekke'e. Bunyi doanya, "Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, natatambai waramparanna iyaro. Make gaduina ko bangnge, mega assele'na galunna lindo, liwa sekke'na namo bali bolana de to nami malengi. Aja'ni. Napanrasa-rasa bawang, malaikat berdoa. Itu hadis itu sahih. Hati-hati ki, Pak. Kamma malaikat iro siddi millau dongengngi ai. Mudah-mudahan. Makanya, walaupun 2.000, Pak, yang penting ikhlas. Termasuk saya. Iya ko kongka iya, kota aga senna, telingka memang pasti. Mani mi je idi, rata-rata manusia tuli sappa mi ero dita yang nilainya rendah baru kita sedekahkan. Memang begitu, Pak, rata-rata. Termasuk iya. Inaro nengka caritana sibawakku iro pole Maros. Naseng iyaro bujang 100 e pura gare maga senna mappangewa bujang 2.000 e. Dia ketemu. Makkeda, "Saudara, pada-pada mokki pura tu yakkabbuna iceta. Magi ko liwe lusamu?" Bujang 100 e makkeda, "Maka tu iko nasengngi dikki lusu. Kega ko iko lao?" Naseng, "Iya, okko makkasi pabbalu balewe okko lo." Sembarang onri, bujak 2000 makkada. Balu esa itu. Kada idi, maka je metto nasawa itu lima kanja, ya onrokku dompe maka kanja, okko mi mole tama. Tambah kada bujak 2000 e, ai. Iya tosi ya kelebihanku tuli tama ka masigi e. Coba ni gare ko de tama teppe taukkai kota amal rata-rata di 2000 mi. Ko penrapa? Ko Masjid Agung, we siladdaki mabbila ko pura Juma. Raka taroni bujak 2000 ko rata-rata 8 juta, 9 juta per Jumat masuk. Tapi biaya operasionalnya Masjid Agung Pinrang kurang lebih 50 juta per bulan. Wah, pusing. Naiya masyarakat e maka maneng acca. Nasa aga gunana iyaro eskalator yalli na de naipajalang, maka daka masa ga pole ande-ande listrik na iyaro ku jalan matterui. Elona jamaah setiap waktu pajalangi. Ya, apa idi panitia, iya meni pajalang kasi ko Jumai. Ini rulle pajalang matteru. Berapa biaya listriknya? Iya, terus Pak Denis seng. Kada ka apa sami maccurita, ko memang ko de nipahangi tau. Bapak Ibu, jadi tolong harta kita sebagai tabalancaiang aleta. Nah, kemudian aga pinaseng Nabitta, iyaro ummakku wettue, wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Dia sangat cinta kepada makhluknya Allah. Maladde napoji manu'na, napoji sapinna, napoji bembe'na, napoji burung wale'na. Seolah-olah dia lupa yang menciptakan makhluk, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. De namelo pasuju-suju ulunna maringerrang. Na iya tu idi napancaji Puang Allah Ta'ala, aga naseng lalenna akorangnge, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upura upancaji rupa jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna untuk ibadah kepada Allah. Ibadah. Na iya tu yasengnge ibadah, Pak, tania makkeda sempajang bawang. Tania makkeda sekke, Pak, puasa, haji, umrah, dan sebagainya. Namo maggalummi, tapi maggalummi supaya bisa bernilai ibadah, bagaimana caranya? Pegawai bisa bagaimana kerjanya supaya semua bernilai ibadah? Kita jaga dengan hablum minannas. Hubungan kita. Aja ni kala siap padatta bali galungnge, kada ilai passolo wae galunna ko deni gaga wae. Jadi ibadah, Pak. Kega-kega ki monri, perbanyak ibadah. Inatu nakkada Nabitta, "Khairun nasi," sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling banyak manfaatnya terhadap sesama manusia. "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Kega-kega ki monro, iya makanja ko deki gaga nasappaki tauwe. Makkeda kega lo pungaji. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko engka tau de gaga sibawa de ipada-pada mui, ai. Garapang. Apa iya ko engka dimanfaat banyak, ko deki gaga, Pak, pasti nasappaki tauwe. Apapun juga kebaikan kita, pertolongan kita kepada sesama manusia. Aga pinaseng Nabitta, ummakku ketika itu, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta." Pura rinangnge upau. Kada maka ladde napoji atuo-tuongeng linona, samanna nallupaiwi yasengnge amateangeng. Naiya amateangnge kegaki mellau, Pak. Makkitani matae. Engka wenni okko tonrongnge, Pak, pole ka koro tonrongnge, Pak, engka noreku botting. Kanana okkoro mammotoro, sekali pole kegiro, dia kecelakaan. Satu meninggal di tempat, satu dibawa ke rumah sakit. Saya ndak tahu sampai sekarang ini bagaimana beritanya. Ndak tahu apakah masih hidup ataukah sudah. Jadi mari kita, Pak. Berikutnya aga pinaseng Nabitta. Yang kelima, umatku ketika itu, "Wa yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Maka ladde napoji bolana mattingka, bola batunna lala-lala, bolana aju seppu lala-lala, dan ricamming. "Wa yansaunal qubura," samanna nallupaiwi bolana ko kuburu'e yang ukurannya 2 meter kali 40 senti. Aja tallupaiwi kuburu'e, Pak. Loki gare cuku-cukuki kalebbona tauwe. Ko engka sumpulo lota mate, loki gare cuku. Wih, indo'e. Maka cike. Biasa ka no iya. Koro ko coba-coba kada magaro ko tonno, wih, depa naitutu liwa pettanna, maka topa pella. Degaga AC, degaga kipas angin, degaga jendelana. Ai, serri bulu pinawa-nawai iyaro calori'na kuburu'e. Tapi engka nasehatna kuburu'e. Wahai anak cucu Nabi Adam, saya ini adalah tempat yang sangat gelap. Naiya ko mapettangngi, Pak, mate lampumi bawang tattellu jang, liwa sessa. Aga inoko PLN, ai, naunusi lampunna PLN. Tiliwaja iwaja, naunusi, nappa tellu jang. Kira-kira bagaimana, Pak, kalau sudah masuk di dalam kubur, kira-kira 1000 tahun di sana? Wih. Maje naro tiriccengani nadapini kapang. Hah? Setengana narua, ya ceddepi palettu yolo. Makkedai kuburu'e, "Ya ibna Adam, anak appona Nabi Adam, jangan takut kepada saya karena gelapnya. Ya ko meloko ipasuari, ipatanra, ipagasanaro, masiang ilalenna kuburu'e, aga nasa kuburu'e, fa aktsirut tahajjud, pega-pegaiwi sempajang tahajud." Bangun tengah malam walaupun hanya dua rakaat. Na iyatona sempajangnge, we, mawatang-watang, apa tau matinro iteddu. Na makkeda tu ya Nabitta, "Al ajru ala qadrihi masyakkah." Pasimperra'i anrasa-rasamu sibawa iro anu melo. Makin sulit dikerjakan, maka pahalanya akan banyak. Tatambaiwi, Pak, termasuk saya, insya Allah mudah-mudahan kita langgengkan yang namanya salat tahajud. Aja tallupai kuburu. Makkedasi kuburu, "Ya ibna Adam, anak appona Nabi Adam, saya ini adalah tempat yang sangat sempit, 40 mi senti kira-kira, Pak, paling tidak 50 senti atau setengah meter ini." Sakkana iyaro kuburu'e, lampena 2 meter. Ya ku bangsanaku, 2 pa meter, matanre-tanre ka. Kuburu'e lagong. Idi sumpuloloko ko, Pak, mega sumpuloloko ko. Engka mureko ko, almarhum toni. Ya sawa laida, engka kapa anakna ko munri. Amureko iyaro, Mak, sappisanna ohere. Kaneneku koro seddena pura kuburu'e lagong. Ya sawa kandupa, ai, iko irampe asenna iyaro de. Nasawai tomatoanna kampong iya tu. Kakak neneku iya tu. Mega anakna pura ko. Bapak Ibu sekalian, ya mega sidiku ya watang. Aga nasa kuburu'e, nasa saya ini adalah tempat yang sangat sempit. Tapi makkedai nasehatna kuburu'e, "Ya ibna Adam, sininna anak appona Adam, Anda bisa diluaskan kuburnya dengan jalan perbaikilah silaturahimmu sesama manusia." Aja musibombe-bombe. Naiya tona tauwe makkokkoe, namo sappisenna de to newai ada. Engka lalo tau massilessureng de nasewa ada. Gara-gara aga? Nasassala bagai manae, Ustaz. Maka cecceng iyaro, ai, sekadar niga itu macecceng. Aja ta macecceng ku warang-parangnge, Pak, napanrasaki. Apa okko mopi lino iya, le paressana. Saya pernah diperiksa namanya BPK, Badan Pemeriksa Keuangan. Ginaro. Tangga berjalanannya Masjid Agung Pinrang, gara-gara pengadaan itu saya diperiksa. Dipanggil kakak, we, endo. Okko mapa, okko mopa lino iparessana. Maka de maja nengka melli akkoro, maka daka ada jamaah yang tua, de nulle kasi ko malalengi menre mapeddi uttuna. Nalaporo ko Pak Bupati, maka de Pak Bupati de na weddiro, yalliangi ya masigi e, iyaro, adde lolo-lolo e, nakada weddissa. 1 miliar yalliangi ro. Na saya wettu ero kepala bagian kesra melalui isu, le paressaka yolli ka, kada ka, no. Wale hikmana makkadaka, Puang, okko mopa lino iparessana, apalagi matu ko tamana kuburu. Engkani Mungkar wa Nakir, degaga. Ini pelajaran bagi saya, Pak. Dan sering diperiksa, termasuk menaranya iparessa tokka. Karena tidak terbukti, tidak ada penyelewengan, akhirnya alhamdulillah. Na makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batila, innal batila kana zahuqa." Iya ko anu tongemmu mupajokka, insya Allah maka dia akan nampak, kebatilan, kesalahan pasti akan hilang. Ini prinsip, Pak. Bapak Ibu hadirin hadirat, jadi tapassadia koro. Makkeda sikuburu saya ini adalah tempat yang sangat sunyi. Degaga lagu-lagu dandu koro ko to tama di lalenna kuburu e. Nah, maka kuburan mengatakan, "Kalau Anda mau terhibur, perbanyaklah membaca Al-Quran. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'atun min ashabi." Bacalah Al-Quran, karena sesungguhnya Al-Quran nanti di yaumil qiyamah akan datang memberikan syafaat kepada orang-orang yang suka membaca Al-Quran. Makanya tolong ibu-ibu, ini sudah dekat 1 bulan lebih bulan Ramadan, 1 bulan 3 Maret kita insya Allah bangun untuk sahur memulai ibadah puasa Ramadan. Jangan nanti Ramadan baru kita mengaji. Termasuk diri saya. Tapi insya Allah, apalagi di kantor saya, perintah dari pusat, setiap hari Jumat tolong baca. Baca Al-Quran. Kita tadarus dulu, mendoakan orang-orang yang suka membaca, apa, membayar zakat, membayar infak, kita doakan. Termasuk orang yang masekke kita doakan, mudah-mudahan tergugah supaya dia jangan lagi masekke. De' napada doanna malaika e. Apa idi namo tau masekke ilo doangang to dan bagus doanya. Supaya dia menyadari dirinya, supaya dia mengeluarkan infak sedekahnya di jalan Allah. Bapak Ibu hadirin jamaah tasbih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Saya kira saya tidak perlu lagi berpanjang lebar. Pak, saya lupa lagi namanya, Pak, ini. Guru ta. Pak Doktorandus Fatahuddin. Tulian kami koro de' nami masuk. Engka to nange sibaku koro massikola ko pesantrengnge. Maka de' tissemoga, niga pasije. Kada, oh, Hajjah Hanafiah, pole dia. Sikola. Niga pesanna? Jadi begitu, Pak, kalau memang sudah tua itu memori sudah mulai begitu. Metta maderri nappa ingerang. Jadi mudah-mudahan kehadiran kita di sini, Pak, sudah 2 malam berturut-turut, insya Allah malaikatnya Allah sudah mencatat bahwa sekian. Yang penting keikhlasan. Aja na sampai riya, apa iya ko riya ki, ai, manrasa bawang itu. Ya, pokok betul-betul ikhlas datang. Karena kemarin saya ditelepon sama Pak Usman ini, ada Pak Ustaz, bagaimana, sehat-sehat? Kada ka, iro yasengnge sehat ya, masih bisa jalan. Kada ka, kasih ka waktu besok baru saya jawab. Nah, saya sudah jawab bahwa insya Allah bisa. Tapi insya Allah nanti setelah ini saya tadi keluarga di Tonrong kada lepang yolo, memang baca doa tau kada ka, oh, toman situ manu. Jadi Bapak Ibu, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Kalau ada salah, ada yang kurang, mohon dimaafkan. Karena kita ini manusia, Pak, tidak luput dari salah dan khilaf. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.